Good afternoon. My colleagues and I remain squarely focused on achieving our dual mandate goals of maximum employment and stable prices for the benefit of the American people. Our economy is strong overall. Today, the Federal Open Market Committee decided to reduce the degree of policy restraint by lowering our policy interest rate by a half percentage point. 来了，万众期待的降息终于是来了。不知道你们是觉得兴奋，因为有人说降息会利好股票，还是你们会觉得害怕，因为又有人说每一次的降息都是一个大股灾的开始呢？所以今天这个影片是非常的重要，我也是和我的团队连夜赶工拍摄出来的，所以大家一定要看到最后哦。甚至多看几次，也要分享给你身边的亲朋好友，因为这一次鲍威尔他也是透露了一些至关重要的关键信息，大家也必须要领悟到当中的精髓，才能在未来的投资市场当中赚到钱。而我在这个影片当中也会分享到我最近的一些操作的策略。首先，第一个关键点不是降息降了1码还是2码，而是这一次降息的原因。原因呢可以有2个。第一个原因是通胀受控了，2022年当时候加息的原因解决了，所以呢现在就可以降息。而第二个原因呢，就是美联储看到经济即将要进入衰退，需要马上紧急降息去拯救经济，是一个硬着陆。所以降息背后2个不同的原因，会导致股市会出现天差地别的结果。我在之前的影片当中有讲过，如果降息再加上经济衰退，股市100%会大跌，所以这一次的降息背后的原因是什么？鲍威尔也在他的演讲当中已经有详细的透露了。We are acutely aware that high inflation imposes significant hardship as it erodes purchasing power, especially for those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and transportation. As inflation has declined and the labor market has cooled, the upside risks to inflation have diminished and the downside risks to employment have increased.We now see the risks to achieving our employment and inflation goals as roughly in balance, and we are attentive to the risks to both sides of our dual mandate. In light of the progress on inflation and the balance of risks, at today's meeting, the committee decided to lower the target range for the federal funds rate by a half percentage point to 4.75% to 5%. This recalibration of our policy stance will help maintain the strength of the economy and the labor market,and will continue to enable further progress on inflation as we begin the process of moving toward a more neutral stance. We are not on any preset course. We will continue to make our decisions meeting by meeting. So, again, the labor market is actually in a solid condition, and our intention with our policy move today is to keep it there. You can say that about the whole economy. The U.S. economy is in good shape. It's growing.At a solid pace, inflation is coming down, the labor market is in a strong pace. We want to keep it there. That's what we're doing. 好的，相信大家看完刚才的影片，也了解到鲍威尔透露了这一次降息其实是为了实现就业和通膨目标的风险平衡，而并不是因为经济衰退，它是需要紧急降息救活经济。因为他也说到，美国的经济现在状况良好。劳动力的市场也是非常强劲，这里也可以提供一个数据给大家作为一个参考。首先是美国的 GDP， 也就是国内的生产总值，能够看到也是一直保持着一个正数的增长。最新一次的数据呢是有3.1%，也就是没有衰退。那美联储公布的最新经济预测也是预测美国今年经济增长2%，虽然跟6月的时候预测低了0.1个百分点，但是也还是一个正增长。所以美国经济确实还是一个状况良好，这也带出了这一次降息之后，美国经济很大概率会是一个软着陆。那根据历史的数据，降息之后如果是软着陆，股市很大概率会大涨的。那当然，历史数据也只是一个参考，我们可以用技术分析来看一下现在的市况，到底资金是流到了哪一些板块。那首先我们看到最强势的板块是黄金，在宣布降息的时候，黄金已经突破了历史
史新高，而到了鲍威尔出来演讲的时候，它又再次涨了上去。所以我们看到黄金非常强势。那为什么黄金会这么强势呢？其实其中一个原因是因为去美元化。那关于为什么黄金会涨的其他原因，我们在前面的一个影片也有更详细的去探讨。那另外我们也看到比特币也是非常的强势，在宣布降息之后，它也是马上有反应，涨了上去。在过去的2天也是涨了超过5%。那有兴趣的观众朋友们也可以去了解一下以上这2个资产。另外我们也看到宣布降息之后 ，DXY 美元指数马上走弱了，因为美元和其他货币的利差缩小了，所以美元相对其他货币就会变弱了，而美元变弱，港股相对就会走强。我们来看一下以下的一个图表，在过去美元走强的时候，恒生指数走弱，而我们看到当美元走弱的时候，恒生指数就会走强。所以我们看到恒生指数最近的走势也开始变强，股价在200天线获得了支持，而200天线也开始趋平。那关于200天线的应用，我在之前的影片也有讲到。而美国的3大指数更是非常强势，当中有2个指数更是突破了历史的新高，而纳斯达克也在盘前涨了超过2%。在这一段时间，我们在 GMT 也是透过技术分析，能够提早一步找到一些强势股，并且把握到了一些机会，例如美团、Palantir、Mercado 等等的股票。所以我们要 trade what we see, not what we think。重点是我们要学会用技术分析去寻找比大盘早一步跑出来的强势股。那我希望透过我的分享，你们会有所得益。除此之外，还有另外一个关键点，对于我们未来投资影响非常深远的是 Chipapa 和另外一个股神 Howard Marks 也有提到。It feels to me that the neutral rate is probably significantly higher than it was back then. How high is it? I just don't think we know. Again, we only know it by its works. Rates are likely to be between 2 and 4, not between 0 and 2, the Fed funds rate. And between 0 and 2 is an emergency measure. The Fed funds rate was 0 probably the majority of the time in the 09 to 21 period. And that's inappropriate. It stimulates. You can't live on a shot of adrenaline every morning for 13 years. And it does subsidize borrowers and penalize lenders and savers. And I would like to see a Fed get to a neutral position, which is neither stimulative nor restrictive. And I describe that as 2 to 4. I believe strongly the strategies that produce superior performance in the period of declining and ultra-low rates may not be the ones that do so in the years ahead, or certainly not to the same extent. 那我们总结一下，低利率、零利率、资金满天飞，很容易赚钱的年代已经不复存在了。所以在未来，我们更加要学会找到可以让我们资金增值翻倍的地方，要不然我们只会被高利率的环境所侵蚀。所以大家一定要学会怎么样去用技术分析，可以让自己的资产增值。所以我总结了一套过去我10年经验结合而成的技术分析课程，大家可以点击下面资讯栏了解更多。如果你想把握更多的投资机会和经济理论，请你订阅我们的频道，因为我们会将复杂的经济和投资理论简单化的讲解给你听，让你更容易的学习和吸收。那我们下次再见。